Actau 1. Annwyl Theophilus. Ysgrifennais yn fy llyfr cyntaf am y pethau aeth Iesu ati i'w gwneud a'i dysgu cyn iddo gael ei gymryd yn ôl i fyny i'r nefoedd. Cyn mynd, dywedodd wrth yr apostolion beth oedd am iddyn nhw ei wneud yn nerth yr Ysbryd Glân. Am bron 6 wythnos ar ôl iddo gael ei groeshoelio, dangosodd ei hun iddyn nhw dro ar ôl tro, a phrofi tu hwnt i bob amheuaeth ei fod yn fyw. Roedd yn siarad â nhw am beth mae teyrnasau Duw yn ei olygu. Un o'r troeon hynny, pan oedd yn cael pryd o fwyd gyda nhw, dywedodd fel hyn: Peidiwch gadael Jerusalem nes byddwch wedi derbyn y rhodd mae fy nhad wedi addo. Dych chi'n cofio fy mod wedi siarad am hyn o'r blaen. Roedd Ioan yn bedyddio â dŵr, ond mewn ychydig o ddyddiau cewch chi bedyddio ar Ysbryd Glân. Pan oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo hyd: Arglwydd, ai dyma pryd wyt ti'n mynd i ryddhau Israel a gwneud yn wlad annibynnol unwaith eto? Ateb Iesu oedd: Duw sy'n penderfynu pethau felly. Does dim rhaid i chi wybod beth ydy'r amserlen mae Duw wedi ei threfnu, ond bydd yr Ysbryd Glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb, yn Jerusalem a Jwdea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Yna, ar ôl iddo ddweud hynny, cafodd ei godi fyny yr awyr o flaen ei llygaid. Dyma gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannodd o'i golwg. Tra iddyn nhw'n sychu yr awyr yn edrych arno'n mynd, yn sydyn, dyma 2 ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth ei ymyl nhw, a dweud: Chi Galileaid, beth ydych chi'n ei wneud yma'n sychu'r awyr? Mae Iesu wedi cael ei gymryd i'r nefoedd oddi wrthoch chi, ond, yn union yn yr un fath ag y gwelwch yn mynd, bydd yn dod yn ôl eto.